Mising réngam kumrígsudung, Jena YouTube channel sopé. Odokké ngo gídak silo, ngokké mane Jungoli éra do ukum gisang émna, odokké so kapé kapé idak je ngolukké Mising tani lokké ukum gisang, léngkanyé kapo lapé. Élé baibu la ngo gídak, odokké okkom bombidang émmílo, ngoiyé soliam ako, alu guti, oying bojar, ém pajjoko mobongil bombidak bonna. Finally, pítakbo ukum gisang éra sopé. Oke, kal dutoka. Gídanna, oying apin ingko dopé gíapodung. Piyaj baji dubong. Ukum sokké pupo jarpo légangé, aila donam légapé, mane nam kirton dong, jokka pori. Acha. Gue asik kawan. Finally, ukum gisang éra sokké doge tíngge:la gídak kubong, odokké video dém, mane dekko long nang kémna, arai nang kémna, dokko donam tunam kém léngkan tama bonna, odokké. Hai. Sé ngoluk nano ako bísin ukum gisang éra sok bíka. Hai émto ha. Hai émto. Hai. Hai ém nalak do hai émto. Hai. Odokké silok video do séwo bong kapé kato lubilang. Odokké.